Goeie. No, goeiendag. Wat binne jo oan dwaan? No, ik doch hjir even, dy brân ik even dea. Ha je lêst fan túch? No, dat binne dingen dy, dy ha froeger yn dat, no, yn dat modder sitten. Dat is fan dy túnmodder, mar sjoch, dêrtusken sjoch je se ek wol stean. Dy binne hast net te ferdeljen, hè. Dy komme der hieltyd wer. Dy klavers? Of? En, ja, dat hâldst net foar mooglik hokker woartels dat der oan sit. Dy komme oeral wei. En jo fine se net moai? Wat sei je? Jo fine se net moai? Nee, ik bin der net blij mei, mar ja, goed. Ik, ik skoffelje sa no en dan ris even, dan binne se der wer út, mar se binne der samar wer. En no hjir langs it paad is dat ek sa. En dan doch ik dat hjir wolris even mei. Nee, je ha grof geskut. Ja, no, dat is ek mear no, se sizze geweldich. Mar dat falt je dan letter ek wer ôf. Hè? Want hoe wurket it? No, sjoch, dat is mei gas no. Mar sjoch, as je dat lêze, dan tink je no noait wer ûnkrûd, no. Mar dat falt ôf. Dus je ha noch wol wurk? Ja, mar ja, dat oare mei net mear, no, dat Roundup net mear. Dus dat kan je as ek net mear krije. Dus dan ha ik dit oanskaft, mar meastal doch ik it even mei wat fan dat azijn, fan schoonmaakazijn. Dat foldocht ek bêst, hear. Dus jo hawwe hast alles al besocht? Ja, mar jong, ûnkrûd groeit altyd, of net? Ja, dat fergiet net, hè, sizze se. Ja, dat is gewoan sa. Dat is mei ûnkrûd, dat groeit altyd. Dus dat moat je wolris even wat ûnderhâlde, mar hjir sa lang it paadsje, dan doch ik dy snilen dy't hjir dan groeie, dy brân ik dan even. Mar dat jout ek net in soad, hear. Kom ik wer. Jo ha de tiid der wol foar? No gelokkich wol, as ik no gjin tiid hie, wie it net bêst, no. Hè? Ik ha, sjoch, froeger hie je dat net in tiid, mar ja, no wol, dus dan ha je túntsjes en dan kin je dat dwaan. En je ha ek in fleurich petsje ha jo op. Ja, ik ha, oh, ik, ja, ik ha dat mei eigentlik net fan de frou, mar dizze mei ik, dizze ha ik thús op, hear. As ik fuort moat, dan moat de oar op. Dan ha ik in moaie hoed op, hè, simmerhoed. Of... Mar dizze mei net fan de frou? No, nee. No, ik ha him altyd op, dus dy rúzje is al bylein. No ja, goed, ik bedoel, mar hy sit my lekker. It kin my niks skille wat derop stiet. No, mar der binne minsken ha dêr in hekel oan. No, dy wienen toen in pear kear by in krat bier en doe ha ik in pear opslein, dus no ha ik noch al. Ja, noch in foarriedsje. Ja, no net mear. Nee, it is no hast gebeurd. Dit is de lêste. No, dat jout dan niks foar je op, hè. Makket my niks.